Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ, ไลฟ์สด te tuˬ ve awˬ ha htawꞈ tuˬ g'a-oˬ mehˍ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ไลฟ์สด te tuˬ ve กล้อง g'a-oˬ mehˍ le. Chi le awˬ ha tawˆ-oˬ ve le, cuˇ nyi ngaˬ ve awˬ ha cuˇ tawˆ-oˬ ve mehˍ le. Teˇ pawˆ lehˬ g'a-oˬ mehˍ. ไลฟ์สด te tuˬ ve awˬ ha htawꞈ tuˬ ve กล้อง daꞈ jeˬ ve awˬ suhˉ suhˉ ve g'a-oˬ ve mehˍ. Chi lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ kuiˬ bawehˇ yoˬ. Hk'e te leh, suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ law k'o kaꞈ le ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve, Zoom hpaw leh bon lawˬ chehˇ ve, ไลฟ์สด te chehˇ ve bawehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi lehˬ le hk'awꞈ nawˉ k'o, chi hk'e te-a ve mehˍ. Le hk'e k'o chaw paˉ awˬ maˍ laˇ shaˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, a shu paˍ a shu ma haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍ le, ไลฟ์สด tuˬ ve กล้อง yawˇ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui vuiˬ leh chaw kaꞈ teh-a ve yoˬ le. กล้อง chi oˇ paˆ kaꞈ nyi g'a ve mehˍ le. Oˇ paˆ kaꞈ nyi g'a ve mehˍ. Le teˇ hkui oˇ paˆ nyi cawˇ le naˉ. Heˍ le, chaw paˆ oˇ paˆ hpfuhˆ g'a ve, oˇ paˆ kaꞈ nyi g'a ve. Heˍ le, กล้อง g'a-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o oˇ paˆ k'awꞈ maˍ laˇ le. กล้อง g'a-oˬ mehˍ le, awˬ ha tawˆ tuˬ ve le, cuˇ nyi le, coˇ paˆ nyi le. Chaw Sony, ยี่ห้อ Sony mehˍ. Le chi โปรแกรม hk'aw piˇ teˇ hk'aw g'a tawˍ tawˆ la ve, mvuhˇ hpeuꞈ ไลฟ์สด te k'o โปรแกรม hk'aw yehˇ leh ไลฟ์สด ve htaꞈ pa taw hk'aw piˇ teˇ g'aꞈ caˉ leh, hk'e k'o ไมโครโฟน kaꞈ awˬ caˆ maˇ hpehꞈ laˇ leh awˬ caˆ vuiˬ pa-oˬ ve mehˍ teˇ pawˆ lehˬ le. Awˬ hk'e awˬ hk'aˇ yehˇ tuˬ ve oˇ paˆ awˬ hkuiˉ mixer, oˇ htaˇ hkuiˉ mixer leh computer chaw aˬ viˉ paˍ lonˉ vuiˬ taˉ laˇ taˍ ve le. Chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ k'oˆ leh taˉ laˇ ve aˬ viˉ paˍ lonˉ, wow, computer hoˆ law le. Mawˬ jaˇ leh, teˇ hkui chi mehˍ le. Hpaw g'a chehˇ ve chaw yawˇ naˇ cawˬ mawˬ laˇ k'o jehˇ ve naˉ. Heˍ le, g'a-oˬ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ กล้อง paˆ-e laˇ ve cuˇ ไลฟ์สด te tawˆ tuˬ ve กล้อง วิดีโอ te tawˆ tuˬ ve, a shu paˍ a shu ma taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui g'a-oˬ ve naˉ le ไลฟ์สด te tuˬ ve กล้อง วิดีโอ g'a-oˬ mehˍ le. Hk'e te leh, chaw hk'aˬ tanˇ กล้อง kaꞈ hk'a dehꞈ vuiˬ teh leh chaw paˆ oˇ paˆ suhˉ g'a tuˬ naˉ te-oˬ ve coˇ paˆ ve aˬ miˍ le, aˬ miˍ maˇ hpaw ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ. A shu paˍ a shu ma Laˇ huˍ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui nyi mawˬ leh taˇ laˇ ve le. Chi lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ kuiˬ bawehˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Kanˉ te kuiˬ awˬ hkawˇ tawˆ kuiˬ bawehˇ lehˬ, suhˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ law k'o ngaˬ hui ไลฟ์สด te leh le, Zoom hpaw leh ไลฟ์สด te leh bon lawˬ htaˇ law k'o, yehˇ chehˇ ve awˬ hk'e awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi hk'e g'a te yehˇ chehˇ-a ve mehˍ. Teˇ suhˉ le le, hkawꞈ naˍ riˍ hpaˇ g'awˬ taˍ hpaw k'o, 10 naˍ riˍ hk'a gaˬ hpaw ve le. Hk'e k'o chaw kanˉ te kuiˬ bawehˇ yoˬ le. Chi le, haiˉ Laˇ huˍ yaˇ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve Laˇ huˍ Voice Thailand le YouTube channel hpawˇ ve nyi hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ la chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ mehˍ. A shu paˍ a shu ma กล้อง le awˬ ha htawꞈ tuˬ ve taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ awˬ ha tawˆ tuˬ ve chi ve awˬ battery yuˬ tawˆ-a ve awˬ lawn k'o, aˬ miˍ caˆ teˇ pawˆ teˇ tcuhˉ keu-a ve hk'aˬ maw yehˇ kaꞈ aˬ miˍ maˇ poˬ ve naˉ. Maˇ heˆ, battery maˇ poˬ ve aˬ miˍ ceh peuˬ ve le. K'oˆ piˇ law. Battery maˇ poˬ awˬ lawn k'o, battery yuˬ tawˆ-a ve กล้อง hk'aw le chaw teˇ pawˆ teˇ ไลฟ์สด te tawˆ tuˬ ve กล้อง mehˍ. Chi ve aˬ laˬ hk'e 28,000 baꞈ ve aˬ 10 baꞈ ceh yawˇ ve mehˍ. 28,000 baꞈ ve aˬ 10 baꞈ ceh yawˇ laˇ ve 25,990 baꞈ ve naˉ, 10 baꞈ ceh tiˉ yawˇ laˇ ve le. 28,000 baꞈ ve aˬ, awˬ hpfuhˇ chi hk'e ma ma kaꞈ taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. G'a vuiˬ k'o a ciˉ daꞈ lehˬ ve vuiˬ g'a dawˇ leh le, yehˇ g'a yehˇ, g'a yehˇ mawˬ tuˬ awˬ pon naˉ awˬ lawn k'o g'a yehˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ. A shu paˍ a shu ma taˇ laˇ ve, aˬ viˉ paˍ lonˉ k'o maˇ chehˇ-oˬ kaꞈ, yawˇ mawˇ vuiˬ taˉ laˇ ve chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ chehˇ-aw mehˍ. Aˬ viˉ paˍ lonˉ computer yawˇ vuiˬ taˉ laˇ ve hk'e k'o, co awˬ ha htawꞈ tuˬ ve camera cawˇ ve law k'o, a shu paˍ a shu ma yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ ha daꞈ daꞈ ve teˇ pawˆ leh g'a mawˬ naˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ.